Família foti ona restus mortais saudozu Abraão da Costa ho kódigu Watuai, husi Kaikua Vemasi ba iha rezidénsia Vila Antiga Baucau. Prosesu transladasaun ne'e simu husi família iha Kaikua Vemasi ho tradisaun kulturál no tradisionál, hodi kontinua translada ba uma Baucau Vila Antiga, ho oras tuku 11 dadeer, iha ne'ebé ekipa família lori fila ona saudozu Watuai nia urna ba rezidénsia família nian, to'o iha ne'ebá, família boot simu urna saudozu Abraão da Costa Watuai ho Benvindo Lia Dadoli. Iha uma Baucau Vila Antiga, líder rezisténsia L7 no militár sira presta omenajen ba saudozu nia restus mortais. Hafoin iha biban ne'e, Xefe Estadu Maiór Jenerál das FALINTIL Forsa Defeza Timor-Leste, Tenente Jenerál Falur Rate Laek, husu ba ema hotu ne'ebé moris iha nasaun ne'e atu dignifika no valoriza mártir sira, tanba sira-nia luta to'o sakrifika vida, maka ohin loron Timor-Leste hetan independénsia. Ne'ebé ha'u hanoin ohin ita iha ne'e, ne'e para atu fó rekoñesimentu no omenajen ba sira-nia kontribuisaun, sira-nia esforsu no kbiit ne'ebé inspira ita sira-ne'e, la husi funu ida-ne'e to'o nia rohan. Liu ita sira-ne'e dezde jerasaun ba jerasaun to'o juventude sira, ita halo abiar situasaun oioin, mas ita opta por opsaun, por estratéjia oioin para ita halo funu ida-ne'e to'o fin. Ne'ebé ita hotu mak tenke hamutuk iha ne'e para rekoñese ida-ne'e maka istória, ne'ebé ita hatene de'it ida-ne'e, ita iha ne'e para ha'u lori autoridade ne'ebé ha'u iha, ha'u iha autoridade morál no legál ne'ebé tula ha'u-nia leten, ha'u hakarak agradese família ida-ne'e, ninia kontribuisaun, rekoñese, portantu, ofisialmente hanesan ne'e, sira-nia kontribuisaun ba prosesu luta de libertasaun nasionál, mezmu ke sira-nia rate la iha, mas iha funu laran ita dehan katak rate la iha, ninia rate mak rai Timor Lorosa'e, sira-nia rate mak bandeira nasionál, ne'ebé hakerek ona iha mutin no metan, mean ninia laran ne'ebé harii ona. Líder rezisténsia Cornélio Gama, L7, nu'udar amigus gerrilleiru ho matebian saudozu Abraão da Costa ho kódigu Watuai, hatete, durante iha situasaun difisil, sira sempre apoiu malu hodi luta funu hasoru inimigu. Tanba iha momentu ne'e portugés dehan hanesan ne'e, imi timoroan sira-ne'e tenke hatene hotu kaer kilat, kualkér funu tama ruma karik, imi kaer de'it imi-nian kan. Se ami mak sai ne'e karik, imi mak tenke organiza imi-nia joven sira para kaer kilat ne'e, dehan funu hotu ne'e, ami soldadu portugés mak organiza joven, joven, joven sira hamutuk ho ita halo funu. Ne'ebé ami be FALINTIL, i depois soldadu portugés, ami la husik malu tanba ne'e hanesan onra ida, i ami nunka haluha, hanesan mós agora daudaun ne'e. Ami buka meius ida soldadu portugés uluk ami ke FALINTIL ne'ebé hamutuk ami labele soe malu, ne'e hanesan onra ida, istória ida ba nasaun katak Indonézia lori kañões, morteiru, bazuka, tanke, guerra, karru assalto, aviaun kasa super, mas ita ho Mauser Z3 portugés, ita hodi ideias komún, ita bele manán sira funu ida. Ne'ebé ami nunka soe malu. To'o mate maka ami. Dehan ida mate, ida sei moris. Cristiano da Costa nu'udar alin ikun husi saudozu Abraão da Costa Watuai informa, liuhusi prosesu ne'ebé ho tempu naruk, maka ohin loron família bele lori fila ona restus mortais saudozu Abraão da Costa mai rezidénsia. 15 anos liubá, 2010, ami tenta, maibé la konsege, ne'e? Ba halo tentativa dala tolu, la konsege. I ami sente katak ami-nia idade mós avansa daudaun. Entaun hanoin katak tinan ida-ne'e, 2025, tempu ona para ami rekolla. Mas prontu, planeamentu ne'e dezde tinan kotuk. Hanoin tau 2025, loloos ne'e atu tau iha 11 de agosto ou 12 de agosto 2025. Iha loos loron ne'ebé saudozu iha golpe ne'e nia dadur, ne'e? Nia sai prizioneiru polítiku iha golpe ne'ebé UDT halo. Mas prontu, komu iha kontratempu iha famílias, ami adianta uitoan mai iha jullu. Tanba koinside ho 50 anos, 50 anos kriasaun FALINTIL, i prontu, iha tinan ida ne'ebé ita sei mós komemora 50 anos RDTL. Bem, nia tiru malu mak mate iha kombate iha dia 15 de dezembro de 1978. 47 anos ba kotuk. Nia mate loos iha área ida naran Waikulu, ne'e? Awasa Waikulu, besik Girilale. Ne'e? Besik Girilale. Ne'ebé rekolla ne'e lori tempu, i ekipa bá rekolla bá horisehik, i ohin mak halo trasladasaun husi Girilale, liu fali husi Kaikua Vemasi, mai ne'e. Ne'ebé lori kuaze ba de'it traslada husi Girilale mai to'o iha fatin agora nia rai ba ne'e kuaze 4 horas de tempu. Nia kaben-na'in, tuir tradisaun de'it, nia iha oan na'in-haat, infelizmente na'in-rua mate ki'ik iha duni funu laran, i na'in-rua boot ona konsege moris, ne'e, iha órfaun rua, i prontu. Ne'ebé nia la'ós mate klosan. Bem, nia nu'udar maun boot, ne'e, ema ida ne'ebé responsavel, sempre tau matan ba família, inklui ha'u hanesan alin ikun, ne'e, fó atensaun ba ha'u, la'ós de'it eskola Baucau, ba ho ha'u ba eskola iha Dili, ne'e. Uluk ha'u ba iha liseu iha 1974, nia maka lori ha'u ba, i hela ho ha'u, haree ha'u, i to'o 75 funu tama, ne'e. Ba ai-laran ami na'in-rua toba hamutuk, maka nia sai ba, iha halo rekoñesimentu, tiru malu, i mate, ne'e. Ne'ebé hanesan, prontu, memória emosionál, istóriku, ne'e, ba ha'u hanesan alin sente katak iha responsabilidade morál, ne'e, familiár, polítiku mós, para halo rekolla pelumenus ba nia restus mortais. Tanba nia kumpre ninia misaun, ne'e? Nia kumpre ninia misaun, hodi fó ninia mate ba ita-nia pátria, ne'e? Ho moto ida dehan pátria ou morte, nia prefere mate para tane ninia pátria, ne'e? Ita-boot sira-nia rezidénsia ne'e, nia pertense ba iha suku? Ami hela iha aldeia Makadai, suku Bahu, ne'e, Baucau, ya. Sin. Ne'ebé fatin ne'e ha'u-nia rezidénsia, mas ninia rezidénsia mós. Obrigadu. Obrigadu. Saudozu Abraão da Costa ho kódigu Watuwai, moris iha Bahu, Baucau, iha loron 13 fulan Marsu tinan 1944, oan ba dahuluk entre maun-alin na'in-tolu no feton na'in-haat, husi aman Joaquim da Costa no inan Matilde da Costa, mate husik hela família tanba funu ba libertasaun pátria. Família husu misa omenajen ba matebian saudozu Abraão da Costa Watuwai nia restus mortais iha Igreja Katedrál Santo António Vila Antiga Baucau. Misa ne'ebé hala'o sábadu fim de semana kotuk iha Igreja Katedrál Santo António Vila Antiga Baucau, partisipa husi família, autoridade seguransa, PNTL, militár, veteranus, líder rezisténsia, inklui konvidadu sira, hato'o omenajen ho orasaun ba matebian saudozu Abraão da Costa Watuwai nia restus mortais, ne'ebé simboliza ho fotografia iha altár santu nia oin, hodi bele hetan bensaun husi Amu Lulik, molok lori ba halot iha fatin ikus. Iha omilia, amu selebrante Padre Manuel da Silva Ximenes, SDB, hatete, matebian saudozu Abraão da Costa hola parte nu'udar ema di'ak ida ne'ebé tuir ona Maromak nia ukun-fuan domin no hakarak, sai instrumentu hodi fó vida totalmente ba ema hotu nia di'ak. Maibé ho fiar ne'ebé ita iha, ita bele dehan katak ema klamar ne'e, ema di'ak sira-nia klamar, maka ema ne'ebé halo tuir Maromak nia ukun-fuan. Ema di'ak maka ema ne'ebé sai instrumentu Maromak nian. Ema di'ak maka ema ne'ebé haree ema seluk Maromak iha sira-nia moris. Ema di'ak mak tau matan ba ema ki'ik no ema kiak sira. Ema di'ak sira-ne'e maka sira-nia klamar iha Maromak tutan liu. Ema di'ak sira maka ne'ebé, ema ne'ebé sara nia moris ba ema seluk nia moris. Ema di'ak sira maka ema sira ne'ebé sara nia moris ba totalidade, ba ema hotu nian. Ne'e maka hanesan Abraão da Costa. Hafoin remata iha partisipasaun misa omenajen, parentes, amigus, veteranus no konvidadu sira konsentra fali iha rezidénsia família da Costa, hodi kontinua ba iha almosu konfraternizasaun. Iha ne'ebá, líder rezisténsia hanesan sasin husi saudozu Abraão da Costa Uatuai konta mós istória kona-ba sira-nia partisipasaun luta iha funu. I aleinde ne'e, saudozu nia oan no bei-oan sira mós hato'o sentimentu domin husi diáspora ba saudozu via mensajen ho emosionál. Saida mak nia halo desde 75 to'o iha nia mate. Ha'u hanoin ida-ne'e importante para ita hotu hanoin hetan, tanba ita hatete dehan katak ninia istória la'ós hakerek iha ritmu, mas hakerek iha ita-nia fuan, ou ita-nia neon laran. Saida mak nia halo. Ida-ne'e hatudu ba iha jerasaun hotu katak dalan ne'ebé nia hili, dalan ne'ebé nia la'o, ida-ne'e dalan loos ne'ebé ita ohin loron ita hetan ukun rasik an. Ne'ebé, ha'u-nia hanoin Estadu mós tenke rekoñese sidadaun hotu-hotu ne'ebé halo parte i integra ba iha estrutura rezisténsia nian, ne'ebé hodi halo funu to'o iha ukun an. Tanba ne'e, Estadu mós rekoñese, valoriza ho meius ne'ebé ke nia halo katak sei liu husi prosesu ida rejistu. In remembrance of our eldest, beloved Apá Abraão da Costa, alias Uatuai, we are writing this message to show you our gratitude for all the things that you have done, not only for the Costa family, but also for the East Timor and its people. We would have loved to be a part of this important, heartfelt, and special ceremony for our beloved Apá Abraão. Our flag as well would have never been raised as high as it is now in East Timor. Your bravery and sacrifices will not be forgotten. Rest in peace, our beloved Apá Abraão. From Kolai da Costa, Harekalia da Costa, Waituli Tuli da Costa, Michel da Costa, Daniel da Costa, Alexis da Costa, Terezinha da Costa, Waituli da Costa, Denilson da Costa. Ida-ne'e mak mensajen badak ne'ebé oan sira ne'ebé labele mai partisipa iha serimónia ne'e, sira hakerek de'it sira-nia mensajen, mai mak ha'u reprezenta sira, lee de'it. Saudozu Abraão da Costa ho naran ai-laran Uatuai, moris iha Bahu, munisípiu Baucau, iha loron 13 fulan Marsu, tinan 1944. Oan ba dahuluk hamutuk ho maun-alin na'in-hitu, husi aman Joaquim da Costa matebian, no inan Matilde da Costa matebian, mate husik hela família, tanba luta ba libertasaun pátria. Família entrega ona restus mortais saudozu Abraão da Costa ho kódigu Uatuai ba Estadu, hodi halot iha Jardim dos Heróis Mártires da Pátria, Metinaro, Dili. Antes halot restus mortais saudozu Abraão da Costa Uatuai iha fatin ikus, reprezentante família, oan no bei-oan ne'ebé eskollidu, lori urna Abraão da Costa husi velóriu uma armazén Vila Antiga Baucau, ba vizita uma-lisan Dariho'o no Rate, iha knua suku Bahu Makadai, hodi husu lisensa tuir fiar tradisaun kulturál lisan Dariho'o nian. Saudozu Abraão da Costa hahú eskola iha Teulale, Misaun Baucau, no remata eskola primária kuarta klase portugés iha Aksaun Pesico Militar, tama servisu iha empreza konstrutora Aeroportu Baucau, hanesan operáriu kaptás iha tinan 1965. Saudozu Uatuai hahú envolve iha polítika funu, sai deputadu militante Fretilin, bainhira movimentu libertasaun ne'e moris, iha fulan Setembru tinan 1974, no iha tinan 1975, hafoin golpe, sai prizioneiru polítika UDT, no dadur iha Deskadeira Baucau, hamutuk ho responsáveis kuadrus no militante Fretilin rejiaun Baucau, no saudozu barak mak mate ona. Saudozu Abraão integra iha Falintil, hafoin kontra-golpe no forsas Fretilin Falintil, tama iha Baucau husi Dili iha Setembru tinan 1975, servisu iha Komité Rejionál Baucau hanesan kondutór ba sekretáriu to'o invazaun Indonézia iha Dezembru tinan 1975. Iha tinan 1977, saudozu Uatuai hamutuk ho Komandante Malu ho maluk FALINTIL sira seluk barak mak mate ona, partisipa ativa iha operasaun koñesida hanesan Segundu Anikilamento iha Waimori ba tropas TNI, hodi bá halo asaltu Komité 20 de Maio iha Waimori, Kulusaka. Iha prinsípius Dezembru tinan 1978, bainhira TNI hala'o segunda kampaña ba serku iha anikilamento iha rejiaun sentrál husi Ponta Leste, tuir instrusoens Kompañia Komandante Malu Derok Masin. Cristiano da Costa nu'udar alin ikun husi saudozu Abraão da Costa sente kontente, tanba liuhusi prosesu ho tempu ne'ebé naruk, ohin família hamutuk ho Estadu bele lori saudozu Uatuai nia restus mortais haloot ona iha fatin deskansa ikus Jardim dos Heróis Mártires da Pátria, Metinaro, Dili. Hafoin entrega tiha, ami sente katak iha halo tiha realizasaun ida la'ós de'it servisu memoriál, ba memória, maibé konklui buat ida ne'ebé ami adia, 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 adia hela. Tanba maun nia restus mortais ne'e simbóliku, nia mate iha kombate, i tanba intensidade fogu inimigu nian, ninia kamarada ida la konsege foti nia isin, foti de'it nia kilat, ita la konsege hakoi, inimigu maka hakoi, i depois de quase 47 anos, ita la konsege buka hetan ninia ruin, ne'ebé ita halo foti nia restu simbolikamente, i ami sente agradesidu i realizadu depois de entrega urna ne'e ofisialmente, formalmente ba Estadu. Ne'ebé família tomak sente realizadu, pezu psikolójiku no morál ne'ebé ke ami iha lori durante 47 anos, ami sente hanesan ami kasu, la'ós de'it lakon membru família rasik, maibé mós sente orgullu tanba iha ema ne'ebé, hanesan ha'u hatete, asume kompromisu, asume sira-nia misaun, hodi fó sira-nia vida ba defende ita-nia pátria. Aleinde nia, iha rihun ba rihun ne'ebé ke balu ita konsege identifika, rekolla, entrega, balu to'o agora sei iha hela prosesu atu identifika, iha prosesu atu rekolla. Momentu ida-ne'e, momentu de memória, momentu de lembransa, momentu de reflesaun i introspesaun ba timoroan hotu, ba polítikus, ba matenek, ba jovens, ita hanoin fila hikas, 50 anos de existência de Forças Armadas de Libertação, 50 anos de abnegação Forças Armadas ba ita-nia pátria, liuliu FALINTIL, agora FALINTIL-FDTL. Momentu ida ne'ebé ita bele dehan 50 anos ne'ebé FALINTIL, iha fulan oin sei halo aniversáriu 50 anos, no mós República Democrática de Timor-Leste halo 50 anos, ne'e? Ita hotu hanoin hikas, haree ba kotuk, katak ita-nia repúblika, ita-nia nasaun, ita-nia estadu, ita lori ruin no raan mak sosa. Ne'ebé di'ak, momentu ida di'ak, ita bele kapitaliza momentu ida-ne'e ba inspira ita-nia sidadaun sira, ba sentimentu, mantein sira-nia sentimentu de nasaun, sentimentu patriótiku, sentimentu de estadu. Segundu, ne'e, hakarak husu ba ita-nia estadu para bele kontinua tau matan ba iha mártires sira ne'ebé, ne'e, kombatente sira ne'ebé monu namkari iha Timor, husi lorosa'e to'o loromonu, tasi-feto to'o tasi-mane, ne'ebé to'o agora seidauk identifika i seidauk rekolla. Saudozu Abraão da Costa, oan mane boot husi alin mane Sebastião da Costa, Carlos da Costa, Cristiano da Costa, no feton Guilhermina da Costa, matebian Palmira Sequeira Boavida, Rosa da Costa. Saudozu forma família iha oan na'in-haat, mane rua, Aquilino da Costa no Abraão Policarpo da Costa, no feto rua seluk mate hela iha ai-laran.